يعني هذه من القضايا اللي احنا علاقاتنا وقاتنا وين عم بتروح. احنا في كل مكان مع كل حدا، مع اي حدا. واليوم وسائل التواصل الاجتماعي عملت شبكة علاقات وصداقات والى اخره عابرة للقارات، خطيرة للغاية. اوقات تصرف في مثل هذه القنوات، يعني ثقافات يتم تناقلها، قضايا معينة، افكار يتم تناقلها عبر الشاشات. خطير خطير. إذا الإنسان ما عنده صحبة تأخذ بيده إلى الله سبحانه عز وجل وتدل على طريق الله وتثبت أقدامه على طريق الله سبحانه عز وجل، كم دكتور عد، كم حافظ وحافظ زاغ عن الطريق، كم بلاش حافظ، كم عالم زاغ عن الطريق. لما توقف لحالك ما بتقدر تصمد، وإنما ينبغي أن تكون دائما في إطار الصحبة. وهذا دائما نحكي لهم، ترى لا تفكروا إنكم انتوا بس اللي محتاجين للصحبة، ترى احنا محتاجين كمان. احنا محتاجين صحبتكم، ومحتاجين انه نضل على ذات الطريق. في عنا من الصحبة التي تأخذ بأيدينا لنرتقي إلى الله سبحانه وتعالى. لا يمكن أن أكون عالم إلا وأنا متعلم، لا يمكن أن أكون معلم إلا وأنا تلميذ. ومحتاج لهاي الصحبة اللي أنا يمكن إنها في أي لحظة فتور أو زيغ أو إلى آخره هي اللي بتحكي لي يلا اصحي ارجعي لنا من جديد. فالصحبة مهمة للغاية. وهذه الصحبة يا دكتور هي التي يبحث عنها، مش الصحبة اللي بتستنى صارت بها ونعمت، ما صارت خلاص انتهى. لا، هاي الصحبة اللي بتروح بتدور عليها وتصبر نفسك معهم، كما قال الله اصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. شو يعني اصبر نفسك؟ يعني روح هيك دور عليهم، حط حالك وسطهم، ما بتنتمي إلهم، ما بيعرفوك، ما بتعرفهم، ما بيشبهوك، ما بتشبههم، مش مهم. اصبر نفسك معهم، لأنه وجودك بينهم هو الذي سوف يعني يمنعك من ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. ولاحظ كيف إنه الله سبحانه وتعالى يجعل هذه الآية في سورة أنت بتقرأها كل جمعة، كل جمعة. يعني أنت وكأنه أنت كل أسبوع لازم تسأل حالك أنا هالأسبوع صحبتي مين؟ قديش في عندي صحبة بتنطبق عليها هاي المواصفات؟ ما تراهن إنه أنا والله يعني تديني شيء وكذا وصحبتي شيء تاني. لا الصاحب ساحب قطعا. وما تحكي لي إنه أنا والله قادر إني أنا أحافظ على تديني في وسط هذه البلد. لا أبدا. اليوم قادر، بكرة قادر، بعده قادر، لكن في النهاية يمكن أنك أنت تبدأ تتنازل لأجل أن تلقى القبول عند هؤلاء، وبالنسبة لك رح يكونوا هم أهم من أي شيء آخر. فالصحبة مهمة في الطريق، مهمة للغاية لأجل أن تثبت المفاهيم. صاحبك هو اللي بيحكي لك ترى هذا التصرف بيتنافى مع هذا المفهوم، هذا التصرف بيتنافى مع فكرة أنه أنت مؤمن بأن الله رقيب، هذا بيتنافى مع فكرة أنه اهدنا الصراط المستقيم. فهذا الرجوع ما بيستطيع أي أحد أن يكاشفك عليه إذا أنت ما كنت زارع نفسك في وسط صحبة يمكن أن ترى منك وتوجهك وتعينك. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, di sini saya akan menjelaskan penjelasan video yang di depan yang menjelaskan tentang pentingnya memilih teman di jalan menuju Allah. Di antara perkara terpenting yang perlu kita renungkan hari ini adalah bagaimana kita mengatur hubungan dan waktu kita. Kemana waktu kita dihabiskan dan dengan siapa kita bergaul. Kita hidup di zaman di mana semua orang mudah pergi kemana saja, dengan siapa saja dan untuk apa saja. Media sosial telah menciptakan jaringan hubungan dan pertemanan lintas benua. Namun seringkali membawa pengaruh yang sangat berbahaya. Waktu kita banyak terbuang dalam hal-hal yang tampak sepele, padahal di dalamnya berpindah budaya, pemikiran, dan ide-ide yang bisa mengubah hati tanpa kita sadari. Jika seseorang tidak memiliki sahabat yang menuntunnya menuju Allah,
yang menunjukkan jalan kebenaran dan meneguhkan langkahnya di atas jalan itu, maka ia mudah tersesat. Berapa banyak orang yang berilmu yang akhirnya menyimpang dari kebenaran? Berapa banyak ulama yang tergelincir dari jalan lurus ketika engkau berdiri sendirian, tanpa teman soleh yang mengingatkan, kamu tidak akan mampu bertahan. Karena itu, kamu harus selalu berada dalam lingkungan pertemanan yang baik. Persahabatan harus menjadi hal yang sangat penting, bahkan lebih penting daripada banyak urusan dunia. Kamu mungkin tidak termasuk dalam golongan mereka atau orang soleh. Mereka tidak mengenalmu, dan engkau pun belum mengenal mereka. Namun, bersabarlah untuk tetap berada di tengah mereka. Keberadaanmu di antara mereka itulah yang akan melindungimu dari menjadi seperti orang yang disebut Allah dalam firman-Nya. Dan janganlah engkau mengikuti orang yang telah kami lalaikan hatinya dari mengingat kami, yang menuruti hawa nafsunya dan keadaannya melampaui batas. Quran Surah Al-Kahfi ayat 28. Perhatikan bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan ayat ini dalam surah yang kita baca setiap hari Jumat, seakan-akan Allah ingin kita bertanya kepada diri sendiri setiap pekan. Bertanya kepada diri sendiri setiap pekan. Siapa teman-temanku hari Minggu ini? Apakah mereka termasuk orang yang mengingat Allah atau sebaliknya? Jangan pernah berpikir bahwa urusan agama dan pertemanan itu bisa dipisahkan. Temanmu akan memengaruhimu, itu pasti. Dan jangan berkata, saya bisa menjaga iman saya walau di tengah lingkungan yang buruk. Mungkin hari ini kamu bisa, besok juga bisa. Tetapi pada akhirnya, kamu bisa saja mulai mengalah demi mendapat penerimaan dari mereka. Sebab itu, ketahuilah bahwa teman yang baik bisa menjadi lebih penting dari apapun. Persahabatan sangatlah penting dalam perjalanan menuju Allah. Penting untuk meneguhkan nilai dan prinsip kebenaran dalam diri kita. Teman yang soleh akan berkata kepadamu, perbuatan ini tidak sesuai dengan nilai iman. Sikap ini bertentangan dengan keyakinan bahwa Allah selalu mengawasi. Ini tidak sejalan dengan doa kita. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Tidak ada seorang pun yang bisa menasihatimu sejujur itu kecuali orang yang hidup bersamamu dan dalam lingkaran pertemanan yang baik. Mereka yang tulus akan melihat kekuranganmu, menegurmu dan menolongmu agar tetap teguh di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jagalah sahabatmu, bukan hanya yang membuatmu tertawa, tetapi yang membuatmu lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, cukup sampai di sini penjelasan dari saya. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.